Jæja mér, það 4-2 tap hérna á samskrifvællinum. Hver bara svona fyrstu viðbrögð? Já, ég meina alltaf vonbrigði að tapa við því. Mér fannst ekki þurfa að tapa þessum leik. En við fengum okkur 4 mörk og fengum okkur 3 síðast. Og við byrjum bara að fá alltaf mikið mörkum á okkur. Og sem sagt, liðsvarnarleikurinn ekki nógu góður og Við skorum alltaf nógu mörgum en hérna, við bara fáum alltaf mikið af mörgum á okkur og við þurfum að hérna, bara fara í ákveðna grunnvinnu og við erum að spila næstum helginu og þá þurfum við bara að fara í grunnvinnu og vera með grunnaldir leiksins á hreinu og fyrsta hugsun er bara að halda markinn hreinu. Þið komist yfir í leiknum en síðan svona, fáið tvö mörg í og lendið undir, hvað gerist í leiknum? Já, sko, það sem að gerist í Það var náttúrulega svolítið skrítið leikur markaðist af því að hérna, Landsvíða var spilað og við vorum með svolítið í byrjun sérstaklega einfalda sendingar að klikka hjá okkur og svona en við komumst yfir og hérna ætluðum að halda úti í hálfleikinn en hérna mistum fókus, tókum aukaspyrnu strax og við vorum ekki klárir og skoruðu svo fannst mér við komast þegar reyndi að byrja seinna leikinn ágætlega en við komast inn í hérna inn í leikinn en svona samt sem áður þá svona jú vorum að skapa einhver færi en við skoruðum 2 mörk en það er náttúrulega bara eins og ég sagði áðan bara varnarleikur liðsins er ekki nógu góður. Stjarnan kemst yfir með því að frábæra einstaklingsframtaki frá Ólafal gera fyrir að þú sért ekki sáttur endilega við að fá þetta mark á því þegar að leikmann einstaklingsins hleypur frá sinni eigin vallarhelmingi að nánast inn á teig og setur hann. Hann tók bara þessi frægu tegju í teilhlaup, við töpum boltanum klaufalega á teiknum hjá þeim og hann hljóp með hann upp alla völlinu og skoraði frá teiknum innum með, nei, ég meina þetta er, þú veist, það er alltaf, sko, varnarleikur í fótbolta þegar maður í liði andstæðinganna tekur boltanum hleypur með hann 30-40 metra, þetta voru ekki 30-40 metra, var aðeins meira, en þá ætti ég vandræði mjög varnarleik. Og svo náið inn markið hérna eftir að Já, Stjarnan kemst í nær þriðja markinn inn og svona verið svona sé kannski svona smá moment að koma þarna en fáið síðan bara strax markið andlitið og svona sem svolítið kýlir þetta niður. Já, algjörlega, ég meina þeir byrjuðu mig og setta fram og hérna og skoruðu og hérna og þá var þetta búið en ég gef mönnum það að við sýnum alltaf karakter og hérna klárum leikina en bara eins og ég segi að það er bara þannig að Ef alltaf að vinna eitthvað, þá þarf þetta að spila góða varnarleik. Og svo bara farandi inn í næsta verkefni, bara hvernig svona, já, leggst það verkefni í því? Já, ég meina öll verkefni leggast vel í mig, en eins og ég sagði á hann, við þurfum að mæta í þann leik og vera með grunnatæmi. Takk.